Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari dua, 4 hari bulan 5 begulai enggau aku Bu Mawin. Sebuah Hospital Medan Angkatan Tentera Malaysia ATM deka dibuka ba Dewan Masyarakat Melayu Kapit, ianya kira 5 kilometer ari Hospital Kapit. Sel Perhubungan Raya Markas 1 Division ba Sebengkah Penerang Madah, tu berindik ari penerang ari Menteri Pengerai Datuk Seri Dr. Adham Baba kemari pasal aum gulai enggau Upis Menteri Penyaga Menua senentang numbuh ke Hospital Medan di Sarawak. Nitiah ke penerangnya, tanggung pengawal Hospital Medan ATM ianya mantu orang ke sakit ukai kena COVID-19 bak kandang Kapit berubat ngagai hospital baka Hospital Medan ATM di Tawau, Sabah. Tegalnya bala pemesai ngoraban Kor Pengerai Diraja Angkatan Tentera Malaysia ATM udah dianjung gawak ke Kapit kena hari Minggu tu tadi ndur ngabas ngau meresa utai ke diguna dikena niri ke Hospital Medan ATM-nya serta dibantu Upis Local Authority pasal ngatur pengawak ngau aset perubat laban Hospital Kapit, Hospital Pakar, Pelilih Menua ti ngebuan kapasiti ti endak tentu mayuh. Tungujung ke hospitalnya endak ulih nangkup penyampau kes positif COVID-19 ke majak nambah bak kandang durnya. Konoko Philip Sarawak sendirian berhad netap ke bisik penusa nyadi urung pukul 2.45 lemai kemari ianya sebuah pelantar pengerudi minyak Naga 7 bak Salam 3 Semak kandang Tasik Sarawak dirikut ke rusak lalu tenggelam. Nitiah ke penerang ari Konoko Philips Sarawak madah lebah penuh satu nyadi pelantar Naga 7 majak singit ngujung ke semua orang ke bisik berpalanya diasuh pansut. Emergency Response Team kompeninya udah dianjung ngesah palan penusah tu lalu upis ke berkuasa ke bisik kaul mega udah dipada pasal penusah tu laban kompeni tu dulu agi berunding ke pengelikun pengereja pengawak ia ke alai semua sidaknya udah dipindah dari pelantar Naga 7 serta mulai ke diri ke Miri. Kompeni tu mega netap ke pelantarnya udah tenggelam urung pukul 7.45 pagi tadi. Tajak pihak nadai orang bakal tau ke utai semaknya ke rusak diriput ke bak penusah tu. Seritu menua Sarawak ngerikod ke 620 itik kes baru COVID-19 ngujung ke penyampau kes positif di menua tu nambah ngagai 32,667 itik kes. Komiti Penyangga Penusah Menua JPBN Sarawak madah ke 64% dari kes itu dirikod ke di Pelilih Bintulu, Miri, Kapit, Sibu ngau Bukit Mabung ke alai Pelilih Bintulu ngerikod ke penyampau kes positif ke Pemaduk Mayuh ianya 128 itik kes. Sehari itu mega bisi 4 kes pemati ketegal COVID-19 ngujung ke igi penyakit tu udah naban ke 188 ikut nyawa naga kelia tu. Upis Pengerai Menua Sarawak netap ke sehari itu bisi 2 kluster baru ianya kluster Mongkos, Tebedu ngau kluster Bunge, Betuang. Berbangunnya Chairman Upis Pemansang Filem Nasional Malaysia Finas Zakaria Abdul Hamid ditetap ke kena rampit igi penyakit COVID-19 udah pemutus berperesa ditemu kemari. Nitiah ke penerang ari Finas madah ke Zakaria dekat di kuarantin ngau diperubat nitiah ke peminta ari Upis Menteri Pengerai KKM. Tajak pihak bak serimbai timpuhnya semua pengawak bak Finas dipejalai baka selama. Ia megak meri terima kasih ngagai semua ti udah besampi ke ia, gerai serta minta ampun laban mai penanggul jam ke diatu. Raban Bomba di Miri dilalau terus berjalai ke pengawak ngau ati ti lurus lebuh mantu mensia mayuh. Kepala Berupis Bomba Lopeng Timbalan Penguasa Bomba Muhammad Hamdani Madun madah kebuah lepiak laban ngambil raban bomba ulih nyadi raban pengelikun ke berguna benar ba mensia mayuh. Taja betapi ngomaya macam penanggul kelebih lagi pengekai COVID-19 tang tiap ikut raban bomba patun mengkang ransiang berjalai ke pengawak. Selamat Hari Anggota Bomba Sedunia 2021 pada hari ini. Semoga kita terus tabah menjalankan amanah rakyat dengan ikhlas dan bersemangat. Semoga Malaysia bebas daripada pandemik COVID-19. Ia maksud kerja kutu berserimbang dengan pengerami Hari Bomba Sedunia 2021 di Miri. Kepala Berupis Bomba Batu Niah, penolong penguasa bomba Francis Aceh Anak Angai madah ke semua orang patut bergempung munas serta nagang pengekai igi penyakit COVID-19. Saya, Francis Aceh Anak Angai, Ketua Balai-Balai Bomba dan Penolong Batu Niah, ingin mengucapkan Selamat Hari Anggota Bomba Sedunia kepada semua warga bomba di seluruh Malaysia. Dengan kesempatan ini, saya berharap agar kita semua dapat bersama-sama memutuskan rangkaian COVID-19. Kita pasti boleh. Beserimbai enggau pengerami nya, Kepala ba Opis Bomba Zon 6 Miri, Penguasa Bomba Kandang 1 Lau Poh Kiong bisi nyerahka Sijil Perkhidmatan Terpuji ari Direktor Opis Bomba Menua Sarawak ngagai Penolong Penguasa Kandang Bomba Muhammad Suhaili ari Unit Pemansik Penusah Angus Zon 6 Miri enggau Pegawai Kanan Bomba 2 Timothy ari Unit Udara Bomba Pangkalan Miri di Miri. Kami daripada Balai Bomba dan Penyelamat Marudi mengucapkan selamat menyambut Hari Anggota Bomba Sedunia tahun 2021. Selamat menyambut Hari Anggota Bomba Sedunia 2021. Bomba Tonggak Penyelamatan Negara. Opis Pemansut Asil Malaysia, MPC, deka majak negapka agenda pelajar menua ti deka ngangkatka pengelandik pengereja pengawa ngambi ulih nangkup peminta pengawa puang dudi hari ila. Kepala Direktor MPC Datuk Abdul Latiff Abu Seman madah, kebuah pelajar formal enggau enda formal deka diperunding laban dua bengkah pekara nya beguna bendar dikena nentuka pengereja pengawa kasar meruan sedia sereta ulih nangkup peminta pengawa puang. Iya madah pengawa ngumpul data enggau silik sereta manah entara dua bengkah pekara tu endang sebagi ari atur tumu dikena ngangkatka pemanah pelajar rayat. Pengawa ke beguna bendar iya nya nentuka gaya kemaya hari enggau bida ikas pelajar jam ke diatu. Pengawa mansik ti belalauka penerang ke digumpul ila ulih dikena ngangkatka pemanah sistem pelajar formal enggau enda formal menua Malaysia. Ba Bajet 2021, perintah nyediaka 50.4 bilion ringgit tauka 15.6% ungkup sektor pelajar, iya nya agih belanja ke pemadu besai. Ngenang enggau silik, Abdul Latiff madahka pengawa ngulihka data pelajar menua Malaysia nyengkaum ukai formal, MPC udah ngatur siti pengawa jurai enggau tuju dikena ngemansangka program pelajar enda formal. Data nya ila ulih nyadika penerang pasal pemujur rayat Malaysia ba sektor pelajar ungkup survei pengereja pengawa ari Opis Perangkaan Malaysia. Pusat Tabung Darah Sepital Besai Sarawak, HUS, diatu nyediaka fasiliti betaraf antarabangsa ngagai orang ke meri darah laban palan tu dibuka ba begunan baru. Ngenang enggau silik pasal palan tu, kitai begulai enggau pengarang berita kami. Dibuka ba begunan baru kenyau ari bulan 11 taun 2020, semua pengawa meri darah ba Pusat Tabung Darah HUS diatu jauh muntang, likun sereta lantang. Palan nya mega ngembuan palan alai ngengkahka perengka pengangkut ba mua begunan kelimpah ari bisi airkon, endur duduk ti ergonomik nyengkaum sebuah pantry ti nyediaka barang pemakai enggau ai irup. Orang ke datai meri darah deka diperesa ikas pengerai dulu nyengkaum penyampau hemoglobin darah. Taja udah ngembuan palan ti menyana agi, penyampau orang datai meri darah diperatika bisi nurun nyentuk ke 50 persen, kelebih agi ba bulan Ramadan taja pengawa meri darah enda ngasuh puasa sida ke megai pengarap Islam batal. Kepala ba Opis Servis Transfusi enggau Tabung Darah HUS, Doktor Mohamad Mazrin Mat Zahrin madahka darah majak diguna kelebih agi maya musin pengerami. Yang kita tahu pada waktu ini di musim perayaan ini maka permintaannya akan lebih bertinggi, termasuk juga kes-kes macam kes kecemasan, kes kemalangan. Sekarang ni pun kita ada banyak kes, kes seperti anemia teruk, kes denggi berdarah, ibu bersalin tumpah darah dan juga pesakit-pesakit yang berkala memerlukan transfusi darah seperti thalassemia dan leukemia. Pukul rata tubuh mensia ngembuan nyentuk ke 5 liter darah ke alai 400 mililiter ari penyampau nya tau diberi dalam timpuh entara 3 bulan ba siku-siku orang ke meri darah. Nyangka ketegal pengekai COVID-19 mega udah mai empas ba runding raban tu nyengkaum pengelikun diri lebuh ti mantu orang bukai. Sebenarnya aktiviti penerimaan darah ni terkawal. Dia dikawal dengan mengikuti SOP ya, daripada mula kita masuk ke premis sehinggalah habis menerima darah. Dan seterusnya setiap penerimaan akan dibuat secara physical distance. Dan setiap penerimaan darah juga kita akan buat sanitasi ke atas katil, ke atas permukaan meja, ke atas laptop, ke semua apa alatan yang dibuat. Jadi ini memastikan keselamatan tu adalah terjamin. Tang ba orang ke suah meri darah, fasiliti ba palan ke baru nya jauh manah sereta lantang. Kalau saya tengok yang kemudahan lama dan sekarang ni lah. Kalau yang lama tu mungkin tempat dia kecil. Kalau yang sekarang ini dia agak besar dan lebih selesa lagi lah. Sudah 20 lebih kali sudah. Tapi second time lah aku datang sini. Sini ada bagus sikit. Baru boleh tolong orang lah. Sendiri pun boleh dapat darah baru kan. Kena 2 hari bulan 3 tu kemarin, Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Yassin mega bisi datai ngagai palannya serta nyerah ke sijil derma darah ngagai dua ikut orang ti pemadu mayuh meri darah ianya Latifah Bojeng ngau Peter Lim Eng Chun ti udah meri darah nyentuk ke 147 pain. Opis Menteri Pemansang Menua Pesisir dekat numbuh ke platform belajar digital ianya KPLB Learning Hub. 1,300 ikut pemesai ngau pengerja pengawal Upis tu dekat ngau masuk program tu pengelama 12 bulan ianya berengkah hari bulan 5 tu nyentuk ke bulan 4 tahun 2022. Sapin Menteri Datuk Henry Sumagung madah ke KPLB nyedia ke RM189,740 dikena berjadi hubnya. Nengah caranya pengerja pengawal Upis Menteri tu uliah ngau masuk program latih digital sebarang banyak ti anak ngira jam atau kendur. Program tu megak dekat nyedia ke latih program pemansang kompetensi ngena online, video ngau bahan multimedia ke guna Upis ngau agensi. Enti dibanding ngena cara lama, platform tu ulih ngelimat ke jam gawak nyentuk ke 60% kelimpah hari ngurang ke penyampau belanja. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kelemai tu, andang anda ingat register diri ngau ngambil tucuk vaksin COVID-19 ba My Sejahtera. Nyaga diri, nyaga semua orang. Jadi ngotok aku Bumawen madah ke diri. Mupuk dulu.